Akuti Suleiman mukumaphuluza atu makamaka m'misonkhano poyankhula. Suleiman akuti akudabwa kuti malamulo agwira ntchito mbali imodzi bwanji. Anyway ali ndi zoyankhula zambiri. Mati mumaphuluza atu m'misonkhano yotere mukayankhuliro kani? Sikuphuluza koma kuti tikudabwa kuti malamulo chifukwa chani amba kugwira mbali imodzi. Inuyo makhala mukuonera misonkhano ya MCP. A Secretary General amafika poma kumamuyerekeza momunyoza APM paka mafika manena kuti akabwera APM asakunamiza ndibwe yasho kumanena zimene ja pansonkhano munthu Secretary General wachipani cholamula. Ife tikanena kuti ine ngati chimene andimangira ineyo I'm a victim. I understand that point kuti MP nzathu was attacked kuchikangawa anthu amambira ataka mona ngati ndineyo. So ineyo I'm a victim. Momota polisi abwera nene kuti tifufuze amene anapanga zimenezo ndani akufuna kupwetekaniwo. Chomwe chifondalankhula kuti dziko liziwe kuti china yake chikachitika munthu ineyo ndikusakidwa umboni nduwu akandimanga. Momoti afufuze kuti amene afuna kumupha Suleiman ndi ndani akandimanga. Ndiye tikuona kuti malamulo akugwira ntchito mbali imodzi. Kumbowe anatiphwanyira anthu, magalimoto anatimenyera anthu, zosakhala bwino. Munaziona munapanganso report zimenezi. Mukuzidziwa Times mwathamangitsidwa nomwe ya Times mathamanga koma demo anyamata zikwanja tavuta. Tinaona maripoti anu ena ali paliwiro ndithu. Mwaonanso pompano papa kuchita kubwera ndi anthu ku parliament anyamata awo osokoneza mpaka na kulimbana ndi polisi amasogolera ndi ndani. Mukafufuze niyo kuti gulu la zigawenga linabwera ku parliament anasogolera ndani ndi mayankho muli nawo. What action is the police taking? Palibe. Ife timafuna kuti boma ili malo mokuti lizitimanga atipatse mafuta ma filling station, atipatse chimanga kwa adimaki, atipatse mankhwala muchipatala, atipatse zimene amalawi akufuna fertilizer palibe pano. Muona kuti ife tikhala phe tiswacholankhula koma zikuwakanika alephereratu kupanga china chilichonse. Tinauzidwa ifeyo ndi achichola mukumbukirenuyo kuti tikudulani mwendo khansa isakwere. Mukumbukirenu akugwetsa kwacha ndi 45%. Anayankhula mawu amene kuti tikudulani mwendo timvere tikuwawa kusogolo kuzikhale bwino. Lero a president akubwera kuti tadula mwendo uja koma pambali papathako pambali patapezapo chithupsa tifuna tichifinyi. Paliso za umoyo pano palibe. Kusenza kuti sakuziwa choti achite kuti economy ichite improve. Kuphatikizapo madonors ataya confidence chifukwa cha nkhanza zimene zikuchitikazi. Sangatithandize ngati dziko akudikira kuti September adadi akabwerera pampando. Muone madonors mmene atatithandizire zitukuko komanso ndrama kuti economy ibwerere bwinobwino. Koma mukuona bwanji ulendo olunjika kuchisankho cha chaka chino? Ulendo ukhala ovuta chifukwa kuti tikuchita mpikisano ndi anthu amene democracy sakuiziwa. Ndimanena nthawi zonse kuti ifeyo achinyamatafu msinkhu wathu utakula tikuziwa democracy, tikumaziwa kuti tindi maufulu awo. Pamene anzathu aja anakhalisa mu lamuliro wawo wa chipani chimodzi zimene zinalowa mutu kuti avomereze kuti pano kuli democracy. People are free to speak, people are free to assemble, people are free, they have their own human rights. Zikukanika kuti amvetse. Muona kuti kuchoka pano kafika September mugwire mawu angawo anthu aphedwa, anthu amangidwa, anthu azunzidwa, katundu wa anthu aonongeka kuzera munjira ya anyamata awa wati kwaziwa kunyamula zikwanjewa. Pano ndunena pano akumatumiza anyamata kukapanga train kuntakataka tikuziwa. Even tsiku la chisankho akukonzekera kuti azapange zinthu zosakhala bwino kuzera kwa anyamata amenewo. Ndife tikuyang'ana komanso tikwaziwisa azinzathu kuti aziziwe zimene zikuchitika both locally, internationally. Mayambiraso kuyankhula zopanda umboni. Iyayi zopanda umboni chani chandankho chopanda umboni. Inu simukuziwa kuti anyamata ena amatumizidwa kuntakataka. Nkhani zimene inuyo at times simunalembepo mu newspaper mwanu kuti anyamata akapangidwa training kuntakataka. Anyamata amene achatachoka ku training
munafufuzapo inuyo kuti udalembedwa security agency yake iti apita ku army apita ku polisi kapena kugwira ntchito ku chipani chifukwa ma facilities akuyuzidwa ku mtakatakawo ndaife amalawi training ichitika mtakatakawo imene yochitika kwa polisi okha soiza kuti anthu akachoka kumene kucha akuyena kuti alembedwe ntchito ku polisi inuyo mukuziwa ngati atola nkhani ndiye mukandifufuzire lerolo ndikukupangani challenge kuti list inapita anyamata onse magulu kaya awiri kaya atatu kaya ndi 4 anapita kapanga training ku mtakataka maina awo tationeseni kuti amene analembedwa kuti ntchito finally mulimbi mwayi pachipani oti cha DPP oti mkulowa mboma mwina mungauyerekeza uli bwanji ndi mwayi waukulu kwambiri komanso sindikuona amene angati sitikuona chotchinga china chilichonse chifukwa bomalo ndiye tayandikira pangosala kungovomereza kupanga zisankhozo mu Septembamo koma boma ili DPP atenga kale chifukwa chokuti anthu akufunano zinthu zisinthe si ifeyo yatukakamiza koma anthu muziona nokha lero tikuyenda mona muzimvaso mukamayenda muja muzialankhula anthu aja awiri atatu muone ma filling station mumene mulili mtauni mumve ngati amalawi akusangalala mupite pa Queens apo mukamve ngati zikuyendapo pamene paja mupite m'masukulu mukaone china chilichonse chikungopita pansi chipita pansi sono anthu hope yawo ndi APM chifukwa chani anthu akufuna APM ndi DPP chifukwa chokuti tili ndi experience tinazipangapo mbuyomo zinatheka tinakhala mziko muno 6 years ndi APM with a stable kwacha tinakhala muno inflation to 1 digit single digit lero inflation ija is close to 30% ziko la tapo ndofuna kuti pabwere mazimekaniki ma engineers tikonze zikoli economically socially agriculturally china chilichonse chikonzedwe muone ziko likunyamuka kuno bwino and it's only DPP that can do that. Chokoza Suleiman ndakunyalana kwambiri amene wandi asa Nimafuna ndikutokozani kwambiri leo kwatuluka nkubwera kusatuona bwana menadambira kuyenda mamawa ndimafuna ndiauze anthu kusapa times ine ndatopa koma bwana simunatopebe DPP oye bwana ino munachita kutumizidwa ndi Mulungu mawanga maliza bwana nimafuna ndiauza chikangawa ngakhale mukutimanga ngakhale mukutipa chimene ife tikufuna mafuta ma filling station chimene ife tikufuna chimanga kwa dimagi like, share, Malawian cameras, right.